Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali ke channel saya. Kali ini saya akan membagikan cara untuk mengobati ayam pilek. Cukup siapkan larutan garam dengan air hangat, kemudian jeruk nipis, dan selanjutnya siapkan juga tetraklor untuk kita campur menjadi satu di air hangat ini. Oh iya, kalau teman-teman semua punya masalah tentang ayam, penyakit, dan cara pengobatannya, bisa cek di channel ini karena sudah saya upload beberapa video terkait penyakit pada ayam. Subscribe dulu guys. Pakai secukupnya aja, 2-3 cukup untuk beberapa ayam kecil. Cara ini udah pernah saya pakai sebelumnya dan lumayan ampuh untuk mengobati ayam yang pilek. Yang biasanya ayam kecil sebelum pilek itu kan ngorok, itu agak ngorok sedikit. Nah, itu lebih baik sebelum terjadi pilek kita kasih ini. Tapi kalau udah terlanjur pilek nggak apa-apa. Nah, pakai suntikan ya biar lebih enak untuk memasukkannya nanti airnya. Pemberian ini cukup sekitar 3-5 hari rutin ya, yang penting jangan sampai enggak rutin. Insya Allah ayam akan sembuh. Nah, ini contoh ayam yang pilek. Nah, ini dia. Kalau ini udah agak parah ini pileknya, sampai dia mangap gitu, nggak bisa napas, susah napas karena banyak lendir di mulutnya. Kita akan obati ayam ini. Ini bisa kita dengar suaranya. Nah, suaranya sampai sesek kayak gitu. Ini kalau dibiarin lama-lama mati ini, bisa ayam yang pilek ini, karena dia agak malas makan, nanti lama-lama kurus. Dan kalau dibiarin mungkin sekitar 3-5 hari bisa lewat. Nah, begini caranya, kita buka mulutnya terus kita kasih ini pakai sedikit-sedikit aja, nggak usah banyak-banyak, yang penting masuk. Rutin, nggak perlu banyak, yang penting itu. Kita biarin dulu biar istirahat dia, biar dia nggak sesek. Setelah diistirahatkan beberapa menit, kita coba lagi, kita injek larutan tadi.
sedikit-sedikit, jangan langsung banyak, biar dia bisa masuk, nggak tumpah-tumpah. Oke, kita biarkan lagi. Sesekali juga kita harus balik ya, seperti ini ya, biar lendirnya keluar. Nah, itu lendirnya udah keluar. Cukup banyak yang keluar. Sebaiknya kalau ayam pilek kayak gini jangan dicampur ya sama yang lain, karena pasti dia bakal nularin ayam yang lain. Soalnya ini ayam yang lain yang tadi sudah cukup. Untuk hari ini kita kasih yang lain ya. Ini ayam Bangkok ini. Ini dia udah mulai ngorok suaranya, tapi belum terlalu parah. Mudah-mudahan beberapa kali pengobatan sudah pulih. Caranya sama dengan yang kecil, tapi untuk yang agak besar kita beri dosis yang sedikit lebih banyak. Kalau tadi kan cuma mungkin 1 tabung suntikan ya, kayak yang kecil. Kalau yang gede ini bisa kita kasih 2 sampai 3 tabung. Kayaknya harus ditali dulu nih, karena banyak gerak dia. Oke, 1. Nah, dia keaseman ya, matanya merem-merem, kayak manusia ya dia. Kalau asem agak nggak doyan. Kita kasih tabung kedua, pelan-pelan aja, nggak usah terlalu cepat biar gak keselak. Oke. Kita balikan lagi, siapa tahu yang ini mau keluar lagi lendirnya.
Oke, sepertinya udah nggak ada yang mau keluar lagi lendirnya. Sekian video kali ini. Jika teman-teman punya masalah ayam, penyakit atau yang lainnya, bisa cek channel ini. Saya sudah upload beberapa video untuk menangani penyakit pada ayam. Oke, terima kasih. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.